warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dulur-dulurku bersama kami Cakwan Gunawan. Semoga kabarnya selalu sehat ya dulur-dulur semua dimana aja berada. Kegiatan saya ini mau teras ya, mau buat stacking teras dengan lokasi yang cukup terjal. Kita cukup ekstra hati-hati apa lur, karena di musim hujan lokasinya pun jurang-jurang ya, Bukit Belimbing ya namanya. Informasinya kita orang sini Bukit Belimbing. Jadi sangat labil banget lah, rawan longsor dan bercampur dengan pasir materialnya. Ada pasir, ada tanah. Ini banyak alur air, mata air. Jadi sungguh membahayakan kalau untuk kerja. Kita sangat berhati-hati. Oke, dulurku, jangan lupa ya dukungannya dengan cara bantu like, komen, dan subscribe-nya. Bila perlu di share dan notifikasinya dipencet juga biar tidak ketinggalan video-video saya. Oke, selamat menyaksikan dan semoga terhibur. Alat besar berat alat ini. Jajang tadi masuk dari mana? Oh, dari bilang. Iya. Nasib tak bagus nih Mas.
Rupanya gagal lur, kita mau ngelanjutin terasan ini ya. Rupanya longsor, sangat parah longsornya, jadi nggak bisa dilanjutkan. Sementara kita ngambil yang bawah lagi, mana tahu bisa dilanjutkan.